Di'ak, maluk rona-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, daudaun ne'e ita haree ita-nia padre, ou ita-nia matoban Padre Amudu, ne'ebé mak nia mate isin lori ona husi Letefoho mai Dili ho aviaun helikópteru, ne'ebé daudaun ne'e tun iha aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Daudaun ne'e nia mate isin mai. Atu informa ita-boot sira katak parte husi seguransa liuliu Forsa Defeza Timor-Leste mai akompaña Di'ak maluk sira, ita haree sarani barak mak mai akompaña direta iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Komorbin. Hafoin simu ita-nia Matoban Amudu ne'ebé mak mate isin foin transfere husi Letefoho Ermera mai iha ita-nia munisípiu Dili iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Komorbin. Hanesan ambiente ne'ebé ita haree daudaun no simu husi ita-nia seguransa Forsa Defeza Timor-Leste, inklui mós husi parte igreja. Iha katak informasi ita-boot sira katak parte seguransa Forsa Defeza Timor-Leste maka halo hulan ba ita-nia Matoban Amudu mate isin husi aviaun helikópteru ba iha ambulánsia. No foin ida-ne'e sei lori ba iha parókia Becora nian. Ne'e firma ita bá akompaña nafatin iha prosesu sira temi. Atu informasi ita-boot sira katak parte husi igreja nian, liuliu Kardeál Dom Rodrigo do Carmo da Silva, mós mai akompaña direta, inklui mós amu madre sira no sarani sira mai konsentra hamutuk iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi hein no simu ita-nia Matoban nia mate isin iha aeroportu hodi translada ba iha nia rezidénsia Becora. Di'ak maluk sira, ita akompaña daudaun agora ita-nia Matoban Amudu nia mate isin. Hatún ona husi aviaun helikópteru mai iha rai, hodi kontinua translada ba iha ambulánsia hodi lori ba iha nia rezidénsia Becora. Iha ne'ebá ita haree katak parte husi Forsa Defeza Timor-Leste sira taka mós bandeira RDTL ba iha Matoban nia toba fatin. Di'ak, maluk sira, ita akompaña parte husi igreja do Amu Bispu Kardeál do Carmo da Silva, akompaña ho madre no padre sira mai simu direta ho orasaun hananu ba ita-nia Maktoban Amu-Dú ne'ebé mak daudaun ne'e to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Kita, kita. Kita, kita. Betul, betul. Dia bulat. Betul, betul. Dia bulat. Dia bulat motor. Mana, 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 mana? Iha rai ne'e kriatura hotu husu tuir sira hotu buka dalan atu la'o ba. Ya, kita ne'e masalah itu. Sira-nia tan rona nia lian. Dalan di'ak, dalan loos, ha'u-nia Kita mana lagi? Padre, Filho, Espírito Santo, sira-nia naran. Amém. Dai-lhes, Senhor, eterno descanso. Engrandecedores da luz perpétua. Descanso em paz. Amém. Mana, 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 mana? Ema mana kita? Sende mana? Halo ita-nia reluk ba Na'i Aman, ita-nia hakarak halo tuir ba iha rai ne'e, iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loroloron nian mai ami, haraik perdaun mai ami sala, nu'udar ami perdua ema halo aat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami hosi aat. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Na'i Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia Inan, harohan mai ami atu sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espírito Santo. Nu'udar horiuluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Haraik tulun ba ami ne'ebé husu Ita-Boot nia tulun. Keta husik ami monu ba infernu nian, lori klamar sira ba lalehan, liuliu ba sira ne'ebé haluha atu harohan ba. Dai-nos eterno descanso. Entre el esplendor de luz perpetua. Amen. Oke, di'ak maluk sira sei akompaña daudaun sarani sira mai konsentra hamutuk iha dalan ninin hodi hein no simu ita-nia Matoba Amu Blue nia matan-isin ne'ebé mak foin translada husi Letefoho mai iha Dili, ne'ebé husi Aeroportu Internasionál Kuala Lumpur. Entaun ita akompaña ita-nia sarani, família sira, ne'ebé Balun ne'e sei ba atu anuenka imi hanoin ba, labele mai fali ba ami hanesan ne'e bele formasaun la rápidu. Altura sei Timor Post, Timor Post ne'e. Sambil. Ne'e para ita formasaun la rápidu. Aí ba, sa mákina ne'e. Di'ak, maluk sira ne'ebé akompaña nafatin sarani, dekora sai tomak hodi asumi ita-nia toba Amu-Pingge. Di'ak, maluk sira ne'ebé akompaña daudaun sarani, sira mai konsentra hamutuk iha estrada ibun hodi simu direta ita-nia Matoba Amu-Dudu nia mate-isin ne'ebé mak foin traslada husi Letefoho mai iha Dili, ne'ebé tun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili iha oras tuku 12 oras meiudia ne'e, no daudaun ne'e agora mai fali iha nia rezidénsia Becora. Tanba ida-ne'e, sarani sira mai konsentra hamutuk hodi simu direta ita-nia Matoba Amu-Dudu. Di'ak, mai ita bá akompaña nafatin i lakleur tan sei iha mós misa ba ita-nia Matoba iha igreja Becora nian. Parókia Becora. Ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk, ne'e mak iha sarani sira ne'ebé konsentra hamutuk iha estrada ibun hodi simu direta ita-nia Matoba Amu-Dudu ne'ebé mak foin traslada husi Letefoho mai iha Dili. Ita foti gambar telefone. Foti gambar telefone. Di'ak, maluk sira, hanesan daudaun ita akompaña sarani husi Becora barak maka monu matan-been, bainhira simu Maktoban nia matan-isin ne'ebé mak daudaun ne'e to'o ona iha fatin refere. Ambiente ne'ebé ita haree daudaun no akompaña. Aqui do criativo. Di'ak maluk sira sei akompaña daudaun. Na'in sira mak simu direta ita-nia Matoba, Igreja Becora nian. Ya, foto mana? Amu ikut mana? Favor ya. Masuk, masuk. Gaudete et exsultate! Di'ak maluk sira sei akompaña. Sira na'in sira ulang ita-nia Matoba nian mati si tama mai iha igreja laran. Jadi maka akompaña mós husi ita-nia dom versíkulu kardial bukan versíkulu no mós sarani sira hotu iha igreja. Daudaun iha igreja laran. Yang kati front fali ba maluk sira hafuhu ida-ne'e hotu tiha langsung kontinua kedas ho misa. Di'ak maluk sira. Depois ita akompaña fali iha etapa tuirmai ne'ebé maka sei halo misa ba ita-nia Matoba nian iha Igreja Becora. Ne'ebé hamutuk ho sarani sira ne'ebé durante ne'e hamutuk.